kha tongthogo je chwng tabuk je jaga achugwi tongo, omo wngkha Jamthung chini Tipra Mothani party office. Tei khe kai oro kwbangma sal brum brum no chini borok rok oro phaio, kok salaio chwng chini party ni kaham hamya no sukrub laiwi. Omtwi kheno chwng tini kwbangma jagao o 46 nong Surma kendro o chwng vote ni prochar phaiwi tabuk Jamthungo lenanani hinwi phaimani o party office o phaiwi chwng khna paikha. Tini oro Reboti Tripura MP tai MLA Porimol Debbarma o elaka o phaiwi Jamthungni 3 nong ward o oro je Jamthungni Debbarma para o bo je tini oro Tipra Mothani 128 voter BJP o je join khlaikha hinwi je kok hamya pirmani Kishore Debbarmani netritwe obo sompurno tatal. Je tini bo mung mic o ghosna ri saka, aborok tabuk orono ani o party office o no tongo kwbangma borok, borok thamchi nokhorjak. Borok omtwi ghosna rimani loge loge no tini Jamthung bazaro chini Tipra Motha Bubagrano jara hamjaknai, Bubagrani warrior rok, o Jamthungni dopha hano hamjaknai rok tini joliwi tini oro misil tikhlaikha. Kai tini ang phai oro khna paikha je borok kuno dino BJP join khaiya, borokni agi o je BJP khai tongnai rokno, oroni Tiprasa rokno, kwbangma borokno bwkha swbainani bagwi bongni agini BJP khainai kisu borokno joma khaiwi borok tini oro omtwi khai kaisa natok khlaikha. Eka abono ang sanani muchungo je chini o 46 Surma kendroni jotto borokno no khobwi sara Tripura ni jotto borokno kwrwikha. Tabuk jottono Tipra Mothano Bubagrani twiphang bai hamjakmani bagwi o Surma kendro o tabuk jotto jagano nini tamo hino Songkalogo Hindustani, tamo Muslim, tamo Manipuri, tamo Wanjwi nini SC community ni borok jotto borokno tabuk phainai 23 tarik o vote rinani bagwi tiyar. Eka omtwi je natok Reboti Tripura, MLA Porimol Debbarma, Rampodo Jamatia, Patal Kainani omtwi natok Tripura hasteni borok nukha. Miyani pore o Bubagrano je lachi rimani pore o chwng sai mankha tini potrika o, tini Bharat borshoni jottoni kotor Times of India, UNI ni je news o borokni BJP ni ojamarokno saklai ma rikha je kono Reboti Tripura, Patal Kaina, tai nini Rampodo Jamatia no Tiprasa amchaio meeting khlainani bagwi bongni party no hoiteno borok nised khai ri rikha. Tamni bagwi? Karon borok tatal, borok je jumla bas, borokno thokainai bisasghatok, Mirjaphor, Patal Kaina, aboni bagwi bongni party ono tini wngkha. Obo simiya tabuk bongni Jonojati Morcha no hoiteno tabuk kok kwsai tongkha je Patal Kaina hotao BJP bachao hinwi. Hwnkhe aboni bagwino takhurok bukhurok o tatal kokno norok puitu ta chadi, bwskangni 23 tarigo norok chini Baburam Satmino vote riwi, kwbang khai vote riwi Bubagrani mwkhangno kwplai khaiwi norok wngkha khaidi. Hwnkhe kai oro tini je Kishore Debbarmani netritwe Jamthung Sepali Debbarmani nogo je natok wngmani mo sompurno tatal, norok puitu ta chadi. Oro borok kebo present kwrwi, aborok kha Kishore Debbarma kwrwi, omo Abir Debbarma kwrwi, Surjo Kumar kwrwi, Chan Lakshmi bo kwrwi, Minoti bo kwrwi, tei mo Mongorani bo kwrwi, omtwi hai kwbangma borok ni mungno tini aro khujaka, othocho borok kwrwi, borok tabuk oro no present tongo. Eka aboni sana naio chwng khna o Jamthung bazaro chini borom gwnang Deputy CM Animesh Debbarma, chini MDC Robindra Debbarma tai ang, chini Zonal Chairman Bishu Debbarma soho chwng oro kwbangma teibo o jaga rok phaiwi chwng khna Jamthung bazaro kaisa kotorma chwng oro jonosobha khlainai, chwng phunugwi rinai o Jamthung elakani borok, borok Tipra Motha bai no tongo, Bubagrani wer wngwi Bubagrani bai no borok je hamjakmani mari phunugwi borok Bubagra bai tongnai nai, obo chwng khna proman rinai. Hambai.